obecho somugaito gakina kigotera nigonde n'umwichano ubwoba n'obukendu obecho somugaito gakina kigotera nigonde n'umwichano ubwoba n'obukendu obusi yaito kenyamo nise yonsi bantombirero bale nakigwa kaengera obusi yaito kenyamo nise yonsi bantombirero bale nakigwa kaengera obobwiro bobwacha coronavirus ibretiro bwoba ebaba obobwiro bobwacha coronavirus bwaretiro bwoba ebaba ebwaitira abantu abagenda banene betigo likuyera nakigo sekerabe bogacha kangora igo bogaso akomenta kerali tukokwaiwa abantu bakure bogacha kangora igo bogaso akomenta kerali tukokwaiwa abantu bakure wa onkumetibuna kwa Junior Nyaboke mugaito boiga mono mwana abikairike ko mugaito itongo sengera bunyomba minto wa bese COVID-19 gakimbo bire kyobo titori go kwananya titori go kananya COVID-19 gakimbo bire kyobo titori go kwananya titori go kananya yena indekera chinsa lotuko na kwesaba torigo kuna mioro osego kuna maiso sabali chigasiekwa mekuta negasiekwa gero montabeke yemasiki chichiro chigasiekwa meboga negasiekwa setwale nkekogenda etwabugie gita na misiri echiro na misiri edansi na misiri obolebi ebaba coronavirus COVID-19 waletiro bwoba nakigo sekerabe coronavirus COVID-19 waletiro bwoba nakigo sekerabe director nyarange chama nyango batia msimbu ya mono oiga mona kuiga mwoke yoko bakona yage chino abaira maiga notoro no bokongu coronavirus ukagera minto sukuru chigasiekwa waigone chikanisa coronavirus ukagera minto sukuru chigasiekwa waigone chikanisa na misiri ekanisa na misiri ekwaya na misiri abarisya na misiri abarandia onase yaikeire etiga twerende nakobwate machiko ayo yabanyagitari nagosa banyasae mutungi goronese tororera mabebe korona tetorita uwanja kwa yetata etiga gokoreke chikanisa chigorwe etongo sasime naindeba natotorie twabere bibe byaito serieta lya Yesu korona tigegene naindeba natotorie twabere bibe byaito serieta lya Yesu korona tigegene Ema natika kusaba nyasaye minto korona etare wa mana koigwera bano bana base itongo songa jas choso mugaito na samina magonga oiga numbaye oto kumetibuna kwa minto kono 14 no moichano kesanaga kinete na koigo boire bunobo aiga minto goika tutigeche totebia abantu ngamane corona ngo itere uroche bana sabari chigasiekwa chipara chigasiekwa kwanyena manyete breakdown rero na manyene lockdown ninki nachire kumanye curfew ninki nachire kumanye sanitizer ninki nachire kumanye self quarantine ninki na keep distance ngendoki ona minto nalyo kanyora abande bakona gukora buna nego sori abande nyugo bakoroka corona koroma abande bayiruka koroma virus abande bayiruka koroma virus abande bamburuka nga korondo abande bateba nga COVID-19 nechisanduku komina kianda kaki mutarenge kwanja mutigeche chatusaba nyasaye gose corona yenesire kwa seyo minto na misiri ebinde binge Idia Nyaboke makogoti mongi nabwe chiro gosaye kwa misiri echiro wa amago ngano arago tabango misiri esarenge kwa ndo buyegita wa
Kora burwaire buno boge sankina. Kera chinsa igotoga asite kuna kwesaba. Nande ntwe twanarite ngekero kwesaba. Donkora gerore. Ono rero gotokari kuna kwesaba no nyambosi. Wa. No nyanyomba minto mogaka ikokwari ko ikamogoroba. Abana bamyoka bagusuna nanga tata chire. Ono rero bakari ko minyoka kwa batevinga ikaransa ali nje ikaransa ko batengera buneti. Ikweterende. Wa. Ana basi tongosonga jas. Nonya na matanga minto bo irobo. Ebwage neta tokabete kweli miti y'abantu bagocha matanga. Rero kera nyarika no kubono iga oyiru moche obo ina igo boko na gukunywa bwako kanyera buno koretua na ko ndi gukekima wa ego somo boiro bombo era minto wa ono rende tigato sabenya sato rera mabera corona teto ita roje bakachisukuru chigasiekwa bana mbaligo cha kuba masomo ira nitinale ko batendeka tia abana funsi sana abanyaruka mwarenge kwanza mwepime mwekongonte mwelingolie kera nyarikane korone yere mwirane kuche sukuru mwezi esukuru teko runchi ko bali mwirane kuche sukuru mombole imo basa ko ngainwa mwelingoli boronge mwikwende bano je Patrick Yogero songo itongo sengera amuna Frederick Osoro mukwa bago tevinga mugaitondo takwakende ntoko sabere tamaya oiga mona chori nyakaroga no morugi masi abaira maiga dori sike mu mango wali kitale waneli omwana ligani oiga mona mwenga bwateki no morugi unisi mora utabo yali nyoma minto wa Otole ono notura abana base itongo songa just tona gutiri ngora gutwanyorire ribaga kweri arabuchete twachire kwemire gotwarose otogo chatwana gutiri gorende togo ikari risabu kwamana gotebanga esani kwamana kuko bantu bagotebanga esani igasalete minto musiki no mokong gasi nanko Sayo cho ndole te ya. Je. Hatur. Mana koi wera. Wapi kulera ngati? Marafiki wetu kutoka ukuli Fare mheshimiwa. Wanamsiki wenzetu. Je.